Gibot goríle ruza ói zaiboi. Ruza ói zaiboi. Tobe hotá asé. Tobe ki asé? Hotá asé. Ruza ói zaiboi. Hotá asé. Keén hotá asé? Hondilla ói zaiboi soó. Uggwá maincóttu ekkán azari asé bóle, ki asé bóle ba? Azari. Azari. Azari yián no, yián kuna fura. Ki fura? Kuna fura. Oñlor ek fakanik, adá fakanik kuna fura. Duanot zaiyóre dile loibo né náki suwab dibo? Hol kolot de na. Notun folot dobar, furan folot dobar no far, en no hoibo? Hoibo to. Tóile ítar to azari asé né? No matile ka? Asé né? Azari asé né? Asé. Duainna lor né? No lor. Hono mikká di no faribo to? Faribo. Hono mikká di kiyá no faitto? Faribo. Hono loibo? Fáça diya bari. Thík né bethík? Fáça diya bari loibo né náki no loibo? Loibo. Fáça diya, fáça diya hoó de ibare dile loibo. Loibo de loibo. 1000 tiya di félaibo, mala kumati. Hodún dibo? 800 dibo de, thík né? Azari accíl né? No mate ka? Azari accíl né? Accíl. Hodún faiyé tiya? 500 faiyé de. Ar 500 kiyót giyói? Behayot giyói. Keno? Ki fura de? Kuna fura de. Bandai zettún maze honottún basi táki, fiyonottún basi tákiyóre, jema gorónottún basi tákiyóre, zettún maze ruza rakí, mazkane mazkane gibot gorá cúru gorí, naraye tokbir di zettún maze gibot gorí, azarir kuna furi zai, tar mani ruzar kuna furi zai. Allah pak Porwardigare Alom zettún maze ruzar hisab kitab loibo somot maze fáça tiya biyariye zeén niki kuna fura azarit 500 de, Allah yó tuáñre ful ruzar suwab no dibo, suwab komi zaibo goi, thík né? Ruza ói zaiboi, kintu suwab komi zaiboi, thík né?